Pesa wa swifa, ogeyano si wa swifa, malezi hadundziziwa, malezi hadundziziwa, yakaye wa swifa, mwando ngamwandiso swifa, ogeyano si wa swifa, malezi hadundziziwa, malezi hadundziziwa, yakaye wa swifa, kadjaransi wa danaji, leo ngobu dagidza, mshiya wa bulazima, ngodjo wadihiku, funga tsihana na ndjema, zo faidisha owema, utumola uzidishe, uvune zikozi, utumola uzidishe, uvune zikozi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Watukufu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة ثانية. Utsokaya usiku wa leo yinu, tsuka udja pvanu udje risomisane, rishelezizane. Ukaya ngamwonao emabaya ikao ndo yadjiriyo, haswa ndo masiwani, nyi mlo masiwani mwonao, ratasirajiyo, zitaabu ikao ndo mzionao, zitaabu za ndzaya, taabu za maesha, taabu za mabaya ikao ngamyaonao, ratasirajiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harilauziza, ngurilauzizo, haukana mwono handani haripvesha tampeti, ne tampeti iyo ili, yani, lisi hasara emasiwa ndrongondro, mashaka, yani, ziwalo kazidjakaya, ziheusiwa pia, ile fumbu lindjo midjini, ani ndjauhara, ukazila pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, emitihani iyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambia ukaya, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariumbu, haripveha harumwa shipvandre sha ntsi shahe shinu, wala kadjatsuri hantsi basi, bali harisisizia nabii, harisisizia risala, haina mwanadamu yatanabahi harumwa message ikao ndo yapvehwa, ili yadjuwe ukaya pvanu ngamina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili yarambuwe ukaya pvanu tsiumbwa ndje niabudiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ndraru nne, ikao ndo djuka uzonesa pvanu, ili resheleze ukaya emabaya yanu, yanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurifanyiso mitihani. Mwangalie randzi juzi, entsi ya Komori namna ikao ndo yarindrinda, wa haswa nde zentsi ikao, au nde midji ikao ngiyo hosoni mwa ebahari, wontsi pia wahisi ukaya pvanu ebahari ngedjuka uheya hata iwafikize. Bali hata ngapvo yasaya ndjia ho midjini hama mdji wa Bangonkuni, mwono he namna ikao ndo zendrongo zapvira. Apvo nge zila mitihani ikao ndo Mwenyezi Mungu yarinikao, ili mwanadamu, ili ye sirikali, ili ye hukuma, wadodjuwa ukaya pvanu ngapvo hakimu ikao ndo hukumu sontsi pia. Na pvanu ngurangaliyo he namna ikao ndo rihukumu, he namna ikao nde zendrongo zinu zidjao. Apvo nge zinu bo watukufu. Bo sirikali, ikao ndo nimrongozaoni usiku wa leo inu. Bo mahakama, ikao ndo nimrongozaoni. Na mwangalie ze ndrongoo ikao ndo zidjiri zinu. Wa haswa, nde ze ndrongoo ikao ngazi pvenuhao, kazidja tsatsaya. Hama nde liwatwi ikao nde ifanyiwa shiwao masiwani. Sirikali nganyi hapvo nganyi hashiri. Ngamzionao, ratasi la djio la masihu. Sirikali ngamwonao ye liwatwi ikao ndo ifanyiwao. Wanaume na wanaume na wanawashe wanawashe. Mwono hata juzi, mwono ze ndrongoo ikao ndo zapvira, zahe masala mbapvi, ikao ndo wadjitowa, ukaya karitsora Mwenyezi Mungu wala karitsora wanadamu. Kweli wana, ani, we mna hindru ikao nge mumsasanya, bo sirikali, wallahi ikawa ani ze ndrongoo zinu tsuka zilala randzi hali. Ba ndo asutima hata 0% wandru ikao ndo walo ne zitrendwa zinu, mtsoshinda mwawasasanya. Sha mndru amba ukaya wanu ngasina mamufti walo pvanu wahukumu, ngasina makadhi, ngasina raisi, ngasina sirikali. Ye pvanu sirikali yahanyu inu, inu mtsokantsi ukana haina udjo hiba mhogo, mumrenge mwende mwamtre shibani. Basi, mdiwaze ze hukuma za Mwenyezi Mungu ikao ndia, mdiwaze ze hukuma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazibeha. Ukana haina udjo hiba mna mhogo, au mna ndrovi, ndo tsokaya yende yarengwa ha nvu, yende yataabishiwa. Wangena mkirafi, ba pvanu sisi, ngaritaabihao zanu ikao ndo zidjiriwo. Ikao kweli mbuliye wandza shonga wanu, wafanye ze twabiya mbi zinu, wahela nao, mwaonao, mwadjuwao, sha mwarentsi ubahi namna inu, inu yenshi hama pvanu ndo, yani, hama pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge radhi nizo. Tsi haki. Tsi haki, zanu ikao ndo zifanyishihao. Wandru washe na wandru washe ikao ngwahela nao. Wandru waume na wandru waume ikao ngwahela nao. Ala kulli hali. Ye mabaya yanu piya, tsukari pvanu mwamba kanyi daula kiislamu. Ari mwamba ukana riamini Mwenyezi Mungu basi. Kena umkinishiha riamini Mwenyezi Mungu arende, arende swaliza, bo Imamu Azali, udo enda we swaliza, uonesa ukana mi nde raisi, udjuwa zeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala kulli hali. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Pvanu ngamuamini nusu za mbwa mweshiyo shahe Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkufuru nusu za hambwa. فما جزاء من يفعل ذلك. Kayidja tsoka zilipvwa za mwenye ufanya izo, uka ngukubali nusu, ya kufuru nusu. منكم إلا خزي, itsoyo ukaya Mwenyezi Mungu yohumnika, yohumsisa, yohumlanda tsi hindru, hamdhalilisha. Hadjaanliya uka wanadamu piya walo mwenga. Hamtranyi bade za pewu. في الدنيا، إلا خزي في الحياة الدنيا. Tsoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yohumsisiziya mabaya. Hamtia, hambesha nyi bade mbi hunu duniani. Hamdhalilisha, wandru wado mvubwa nayi, mdhukuru nayi. ويرد إلى أشد العذاب يوم القيامة. Baanda umfariku wahahe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhandza ahadi kana ngudjo mredjeza na maadhabu ndziro idjo upvisa maudu ntsihu ya kiyama. الإسلام ككل, inu hama pumba dzima Usilamu, لا يتجزأ, kena mkinisha udu tafara. Imma uzingare le pumba linu, au lintsililiye. Udjuwe kana ngawe kafiri, ukafiri, ko udjo uvumbua. Sha Isilamu, yakubali uzini ya nusu zambwa mwe Qur'ani, ukana leo iswala, ya mlazimu mwanadamu ya swali, yafunge. Ya hara yuka ya dhulma, inu dhulma, inu, yani, Mwenyezi Mungu ayiharaza dhulma. Haraza mba maaswi ikao madziro, ikao Mwenyezi Mungu alaani maaswi yao, hama de liwatwi ikao de ifanyiwao. Subhanallah. Bali ngudjo ona ukaya wa matajiri, walo harumwa masiwa yahatru, ndo wenye ze twabiya izo ikao ndo wazifanyao. Na we sirikali ngwaonao, emidji ngeonao. Emana mtso walaani hindri. Ha? Emana hindri mtso walaani wandru wao. Sha mwani madaza mabwe matso mwono wandru wanu. Tsi haki. Wallahi tsi haki. Wallahi tsi haki. Mdja mlende ukana ye mila ya Komori, ila ngiyo na asli, ngiyo na faru ne dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdja mlenge ze aya za Mwenyezi Mungu tsena ngamzifasiri we namna ikao ndo mwandzao. He masulaha ya he mila yahanyu ne ze ada zahanyu izo. Ewe. Mnyezi Mungu kadja homo djibu. Juzi, juzi, juzi. Kadi mirongozi yo yarendeha. Apveha umvuma ntsi, wani apveha upepvo, apve ani yadjuse bahari mmo. Ila pia mitihani. Ila pia mitihani Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakahumbeshiani bo wanadamu. Ridje mwone baadhwi ya mafundi ikao wadjirele ikao mafundi. Wakantsi ya ukhini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsi haki, wallahi al-azim, tsi haki. Mndru yamba ukana ngudjuwe maana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yakantsi kweli djuma udhulumu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baanda ya dhulumu wanadamu pia. Sha yakantsi kweli djuma udhulumu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nado humzilia watrwana wahe, wende harumwa le daho la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo dhuluma nkuu ikao udhulumu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bo mwanadamu Islamu. Ittaqullah. Ittaqullah. Kweli wanadamu wandza wende wazuru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwa le daho lahe. Wende wandza wazuru le kaburi la mtrume. Wende wandze waombe ze dua Mnyezi Mungu yadjo wahafadhwi. Kweli udhulumu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye adui mhuu wa Mnyezi Mungu ndo ala kulli hali. Apvo nge yinu message ikao ndo ritsongo ifanya pvanu siku ya leo yinu, ili rionese ukaya eka pvanu ridaza, usuka pvanu ngasi radhi, sha karitsudjuwa ngarifanyao, ukaya hena mwanadamu ngudjo pvanu habaliye hena mna ikao ndo yandzao yadjibaliye, wanadamu ikao kwatsuriya, ani wende hata kwatsuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ha aya, baadhwi za aya, au baadhwi za hadithi walo nizo oifubani, wadjo udja pvanu wadjirende malaika. Wadjo udja pvanu wadjirende malaika, wadjirende ukana wala mawalii, wadjirende ukana wala mashekha, na pvala eza ndopvi ndo, ani za Firauna ndo wazitsimba opvo hari pvanu. Ala kulli hali, kana ukaradhi. Au ukana sisi, ngatsuamba ukana rikantsi, risomo, rielewa, ngaridjuwao ye dini inu. Inu tsi dini ya mzaha. Wanadamu ikao watsahao e maslaha ya hunu duniani bahi sha wadiwaze akhira. Mwanamshe hatru juzi, yatsulala ne mwanamshe ne mdrume wahe pvo masihu. Walala, walimba hindru wahadisi. Wasiuha, e mdrume adjuha ngula mwe mdrumshe wahe, amundru pvala pvaza nongo za esa zitimu. Ala kulli hali namdwele uka pvanu e dunia inu tsi ya hatru. E dunia inu tsi ya hatru. Watukufu, amu mlongozoni, ha adabu, ha mastehi, ikao ladhimu haina mwanadamu ingao yontsi, yadjuwe kana pvanu yadutumia ye akhira yahe. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه. Wanadamu. Pvanu ngamdjinika uka pvanu kweli muamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pvo ngapvo parti ikao ngwafanyo inhiraf. He mirongozi ya Mnyezi Mungu yerenga weihuza na mataka na zindru na tsondizo. Apvo nge watukufu, pvanu rika hudja rishelezane mbapvi, ukana mratsambe ukana pvanu riamini, si Waislamu, yapvo ngasina droit ya ufanya haina ndrongo ikao ndo randzao rifanye, aka zinu ahkami Allahi Subhanahu wa Ta'ala yazisisa harumwa she pvandre sha ntsi shinu, ili haina mwanadamu pia yaelewe, yadunge ndzia ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yariamrisha ridunge. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Emitihani ikao ndo riona winu pia bo wanadamu. Mndru atsu, ani, ngamtsongo, ani mndru atsidhwani ukana pvanu basi. Wanadamu ngwatsongo dhwani uka pvanu basi. Ukana hari pvanu, uhamba ukana riamini Mnyezi Mungu, uka kwana ka ufanyiswa mitihani. Utsu Mnyezi Mungu tsudjuka warantsi nini basi, wadoenda inamna ikao ndo wandzao. Ukana riamini Mnyezi Mungu bahi ramba, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Riamini Mnyezi Mungu, basi. أحسب الناس أن يتركوا, e pvanu wanadamu ngwadhwani ukao pvanu wani basi watsorantsiwa helinu. أن يقولوا, basi bali wamba ukaya آمنا, riamini. وهم لا يفتنون, kakwana ufanyiswa mitihani. Lazimu relewe ke mitihani pia mitihani kaudo rionao, inu mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ولقد فتنا الذين من قبلهم، من قبلكم، فليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن الكاذبين. Imitihani inu pia, inu ipviri harumwa ze umma ikao ndo zakaza mtrendeyani. Mwenyezi Mungu hawafanyisa mitihani ili yadjuwe wandru ikao ndo waamini Mwenyezi Mungu hausabuzi, au ndo wandru ikao wenyi ukadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama harambia ukana, بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Tsipvehwa nidje nitimizi twabiya ndjema. Yapvo izo zikaya hosoni mwe mitrume wananya ikao ndo zapvira. Zikaya harumwa mitrume ikao ndo wanikiwe tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao wakawirumia. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hunisa ukana, mimi tsika udja nitimizi. Shezi nukazidjandisa hosoni mwatru. Na pvweze umma ikao ndo zapvira pia, randzu wakati wa umma wa Nuhu, Idris unda Nuhu, wata Adi wa Thamuda, wa kadha. Izo pia nde tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndo ukubali ukana kapvatsi Mwenyezi Mungu astahiki abudiwa itso ndaye, ndo ukubali ukana Mwenyezi Mungu nde aruumba sontsi pia, ndo ukubali ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguruhutadjio rike hosoni mwahe, rimuabudiye, rimtwai, basi, izo ndo Mungu ikao uliandzao. Sha Mwenyezi Mungu harumwa mbepvo no mdro, izo tsi affaire ya, izo ndo ikao zimuhafilisha. Ukaya yeye nde mwenye uziumba zo mbili. Yeye, Mwenyezi Mungu nde mwenye uziumba, apvo nguhutadjio wanadamu wandji. Yapvo harinika ndzia mbili, nde ndzia yenda mbepvoni, au nde ndzia yenda mdroni. Yapvo ndo udjuwa ukaya, wewe mwanadamu ya nkili yaho wewe, djaka ulazimu ihufanyise hazi, udjuwe ukana pvanu ngamdunge ndzia inu yenda mbepvoni, au ngamdunge ndzia inu yenda mdroni. Sha sisi watru dju ndo udja risheleziziane. Ndo hudja risheleziziane. Marahaba mendji watukufu. Ngamdjo nisamihi, ba pvanu inu za lazimu rizionese. Sha ngapvo usiku ndjo ufanya message spécial, yeze ndrongoo ikao ndo rizionao zidjiriu. Ikao haina mwanadamu nguro Mwenyezi Mungu, wallahi nguzilaani. Sha haina mwanadamu ikao ngudjibiwa, nguziono ngudjibiwa, nguziremo kotsi, we tsi mwanadamu nguro Mwenyezi Mungu, wala tsi mwanadamu ulo na imani ngau yontsi, wallahi, tsi mwanadamu ulo na imani ngau yontsi. Pvanu mwanadamu yudjo ukana erreur zindji, mwanadamu yudjo ukana mna erreur au erreur au erreur. Sha tsi ndrongoo ikao nde hazi ya mwanadamu, mdru ndo mba ukana ila erreur. Ila erreur ya mwanadamu. La, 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 la. Na ridjo ukaya msa mkubali ukana mdru ili aritrendeya. Yapvo yandzo kati yadjo ritrendeya, yadjo fanya ndrongoo zo ndizo, haina adhabu idjo ka udja pia yitsuka hora sontsi pia. Au kaya rikubali ukana mdru woyi, woyi haritrendeya, woyi mdru ikao ngena maarifa, ngudjuwe izo ikao yafanyao. Na ye ngudjuwe ukana ngufanyo nayi, sha nguzifanyo, pvatsu ngarimremeo kotsi, ngarimdjibi, ngarimshangiriyao. Iyo tsi ndrongoo ikao lazimu, sontsi pia, bo haina mwanadamu uro Mwenyezi Mungu. Sha haina utsora Mwenyezi Mungu, ngudjo ufanya izo ikao yandzao, yende, izo ikao utsaha yende. Au kaya Mwenyezi Mungu hatsorambia harumwa Kur'ani ya ukaya, haina mwanadamu yashangiriya mbi, yashangiriya dhwalimu, Mwenyezi Mungu yotsudjuwa humkausa ze twabiya zila hakana ze mdru ola. Bimaana ola mdru ikao, katsi ani ngudjuwa ukana zila ndrongoo mbi sha nguzishangiriyo. Apvo nge ngamdjo samihi, wakati umo onana, mana ze ntsu zinu ntsu ndo kana hata mbali ta ngau yontsi. Sha Mwenyezi Mungu ngudjo rinika wakati, insha Allah. Watukufu wandzani wangu. Ngarimonesaoni, Mwenyezi Mungu monesaoni mabaya mendji ikao ngapvirao harumwa ulemengu kamili. Ngamono midji ya kamili ikao ngetsongorora ha madji. Ngamono midji ya kamili ikao Mwenyezi Mungu tsongopve hata mpeti, yani bahi upepvo udja usekuwa. Ngamonao iktiswadi ikao ndo Mwenyezi Mungu yayidjaaliya emaha inu ikao ndo rilo nayo inu. Maha miraru ikao ndo rilo nayo inu, ikao ndo kaipvunguza ndo kiasi ya utosha. Hasibabu mna ntruda, mna uwade, ikao ha Mwenyezi Mungu hatsombeha. Ili idje, yani, rilamwe dingohi, ridjuwe ukaya, pvanu haina wakati Mwenyezi Mungu yadjo ka utsaha, dakika ndzima, dakika mbili, atsudjuwa uka useshe pvale sha ntsi shinu bahi, yashika usentsi. Watukufu wandzani wangu. Haizo pia, leo ngarindjiao kana madhambi mendji ikao ngariyabuliyao, yaani hukuma ne sirikali ikao ngwazionao wabaye matso, wa haswa apvaha inu, ridja riono ukaya mwanadamu ngufanyo hazi hata ngulemeo, shetwani hadja hamdjia, bahi hamzaini, hauye roho yahe, harenge ze mali zila, hende harumwa miluka, hazangamiza harumwa miluka, nguro kalo shihwi, nge hundru mbapvi, au nguro kalo djana, nge hundru kalo ndzima, au kaka hundru hata, yapvo zila nvu zahe ngazitsonge ndapvi, na pvala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambia ukana, namfanye hazi, ani ze nvu zahanyu, mhundre mba hindru ya halali mle, mtsihibe, mtsidhulumu. Sha mdjo hundru kana pvahanga, si yani wanga upara mashababi. Wendo wafanye ze hazi, wataabiha to mwezi uyo ufa, na pvala ze mali zila pia sa zende zazo, haukaya ngwandjia harumwa ze internet, wandjia harumwa ze programu za he miluka. Mashababi, wallahi al-azim, mashababi. Harumwa mipira, harumwa mapariaji, na pvala zila ndrongoo ikao ngwalatsao ze mali, ngwahundra mwa madhambi madziro hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge ze ndrongoo izo ngamumparoni, bo sirikali ze ndrongoo izo mwaneni zo, mwangalie ukaya zinu tsi ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu ngena ngeradhi nizo. Mwenyezi Mungu katsiradhi na haina mwanadamu ikao hakantsi djumwa muasi ze amri zahe. من يعص الله ورسوله يدخله نارا خالدا فيها. Haina mndru ikao haasi ze amri za Mwenyezi Mungu ne mtrume yahe, Mwenyezi Mungu ngudjo mtria mroni, ikao ngudjo bakia pvo daiman. Ndeze amri za Mwenyezi Mungu na mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Na ndo msiliwaze kana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde mwinyi urambia ukaya, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر. Ngono ukaya apvaha mvinyo na bange, ani Komori kapvatsi mndru uriyo, uziriyo, kapvatsi mwanadamu uziziyo, sha ndo tsokaya, aibo, ola mlevi, ladi malongo ikao walonizo hanywani hawo. Ula ulewa, pvala ngudjo lewa leo hata, subhanallah, pvala ndo kana karuzo risiuhe. Namnadje mndru mdzima, mdzima, mlo wandru zihwi na zihwi ho mdjini, mtsoshinda mwazia, ndapvo kare miyo hanyu, yani kedja, ani keitsi, hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usabuzi. Sha ala kulli hali mndru mdzima, au waili, au wararu, wane, harumwa mdji ulo na wandru zihwi. Ndo mlo kana mndru ola kweli baye harantsiwa nguleo, hani ngulapvizo wandru ho ndziani, kakwashindwa hundra dalao la hurende motro ola, au la hurende bwana ola, ze twabia ikao nda zifanyao. Yende hata apvaha ngamdungo na ze media, bwana tsola mlevi tsola ola mtsola mdahupvi, yani ngudungo teza na Mwenyezi Mungu, ani ngwadungo muhuzisa masuala, e bwana ola yeteza Mwenyezi Mungu. Wale madhambi tsi ndaye, akaola hanu. She madhambi ndanyi yani mwarenga ze télé zinu. Mwarenga ze media zahanyu zinu, mwahuzisa masuala djayao. Wado teza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala no mndro wahe. Yani, yo ndrongo ikao, wallahi, haina mwanadamu ziono, utaambi ono nondo. Ngari mtsahaoni bo mamufti, mtsodjo esha tsonga mahantsiwa yapvo, mahantsiwa ihazi yo hindri. Wandru hudjailiya, insha Allah, Mwenyezi Mungu yamtwani yapvo, ikaka mtsuhukumu eza Mwenyezi Mungu. Sha ndo tsoka muhantsi yapvo, mdru akana sisi mamufti, au sisi makadhi, basi. Ndo paro, ndo hantsiwa lo mwezi rizi huu. Iyo tsi nde namna ikao ndo Mwenyezi Mungu yakaukusudia le dzina ilo. Ukaramba mufti, we mndru ikao ngufuti. Haina masuala ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mufti ngawe na droit ya haina mwanadamu udjo renda itrendwa shi ya nasabishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e mndru ola umhukumu e sharia sha Mwenyezi Mungu. Sha ndo tsoka uka ngawe na biro na magari basi, udo bali, udo mla mimi mufti. Mimi mufti, mimi djau, au mimi kadhi, au mimi hakim, mimi juge. Ndrongo ikao ndo mlo niyo. Mkera hadhi, na pvanu sontsi pia, ngarielewao. Ukaya Usilamu unu kodja kaudja udoteziwa na wanadamu. Sha unu Usilamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mndru atsambe ukana leo eka mndru arende itrendwa shiyi, sha pvenuha, mndru nguzambo, ndo mndru aripvala ngupvulwa sheo. Kapvatsi namna udjo, wewe wa udo tsongo djipvwa sheo. Ukaya mna, narelewa, naangalie mwanadamu, wallahi, wandru ikao ndo washangiriya uzembi zinu. Wa haswa nde ze ndrongoo ikao nde zirishiao harumwa ze media zinu. Za mwananyasi, ikao mi ntsa mvumbua dzina pvanu pvaha inu, sha ngapvo wakati ndjo mvumbua. Yatsori ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatsona imani ya mwanamshe wahe, au ya mdzadze wahe, sha bora yaani ze mali ziwaswili harumwa mhononi hahe. Wallahi, kahaina mwanadamu ikao udo shangariyo wandru wanu. Mdzadze wahe harendwazo, apvolwa même pas ziwi zili au ziwi ziraru. Yadjo karadhi, kadjo paro karadhi nizo. Fetsu ze kana mdru akana hadhulumilwa, yaani ziwi 100, au ziwi 200, au ziwi 500, ala kulli hali. Na mke radhi, mke na imani, au pvo mtsoshila mwazizia, mtsi do taabisho wa ze ndrongoo wao. Tsi kapvatsi mwanadamu udjo rema mwanadamu mwananya hama ndaye. Mafundi wendji wa ziwi na ziwi. Sha kapvatsi mwanadamu udjo rema mwananya hama ndaye, au udjo yenga mwananya. Sha ze twabia wizo, ladhimu rizilaani, rizambe, ukana ze twabia zo tsi ndjema. Na mnadjibu mwanadamu wo urema kotsi, wambo kana pvanu we, pvanu wala ngo madjaru, ngwadjibu, pvanu ngawe, yaani ngawe hindri, ntsuelewa hata, ntsuelewa, wallahi al-azim. Ukana mdzadze waho, mwanamshe waho, mbaba waho, yafanywa zi hama nde namna zikao nde wananya wafanyiwazo, uke ngudjo djiwanizo ala kulli hali. Sha kazidja uhundra, numtsomba Mwenyezi Mungu zihundre. Yo tsi ralishiwi, bata ralishiwi. Itsona hale, kamdru apvo mdzadze mdru, au mbaba mdru rali 100, au 200, namna ikao mbaba mdru akokaya, au mdzadze mdru. Fetsu ze mwanadamu Isilamu ka kweli, yasubuti yadjuwe, ukaya we mdru mdzadze, we mwanamshe hangu, we mbaba hangu, we mwana, yaani kweli mdru asubuti yarenge ziwi 100, basi yabaye matso, yafunye matso. Yaani kweli basi, basi, basi. Bali ngwandzo yaishi ya maesha mema. Mimi ntsulala, mi ufanya hazi, ndro na ndro, e masihu mi kasiuha. Ili nihundre hindri, nihundre mba hindru ya halali nile. Nihundre mba hindru ya halali nipve nike mdzadze hangu. Wallahi, uke mwananyasi uwo, mi ngamwambo, heze aya ikao ndo razidjua, razisoma. Au e sharia ikao ndo rashisoma. Bahere eka nguswali, ze nguo yavaya we zindji nguo za haramu, eka nguo za dhulma, mali za dhulma eka nguhuluma nguo, madjindru ya nguo yovaya, eka nguswali, ze swala zahe kazitsukubaliwa. E shahula ya lao, ngasu, yaani, e damu ikao ndo ilo zungoni yahe, damu ya dhulma. Le mdru atsambe ukana ri mdru ngwelo harumwa le daho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani kweli mkubali ka kweli ula mwanadamu ulo na imani. Mwanadamu ulo na imani kweli. Yasubuti yadwamba ndrabo harumwa le kamba. Non, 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 subhanallah. Iyo tsi nde masuala nilo nayo leo, sha madama ngamwambo, ngamoneso, o Usilamu. Iyo tsi nde masuala ikao nilo nayo usiku wa leo inu. Sha ala kulli hali, ala kulli hali, karina uhandza mwanadamu riyenge Mwenyezi Mungu ala kulli hali. Ridjo rema mwanadamu kotsi, ridjo amba ukana ridjo mrema kotsi, rentse yariumba. Yo izo ndrabo izo. Mdru ya kweli yasubuti yende harumwa le kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mdru yadwamba ndrabo djazini. Ndrabo dhwahira, za pvenuha. Bali ngwandzo ya enshi, bali ngwandzo mali ndji, bali ngwandzo ya kedjau, tsi ndo namna Usilamu. Bali ngamdjo bale ufundi ngwenda hunge, bali ngwenda hupvi. Sha hena wandzo elewa, ngudjo elewa, utsandza elewa, ngudjo urantsi, yaani, ende zahe, kapvatsi taabu. Ukaya sisi, mana ridjo hamba, yaani wendji yapvo, ngaridjulana pvanu ikao ndo rakantsi, rakausomea hata rwaswili pvanu. Ngapvo wanadamu ikao karitsudjua hata ndapvi ndapvi. Sha ngarikubaliya ukana wasamba ufundi ngwadjo pvanu waeleze, si ngariwakubaliyo. Uka hena mwanadamu yasomesa mwananya harfu, ufundi. Sha ngapvo idaraja, ngapvo pvahanu. Ngapvo limite ya mwanadamu ikao ndo lazimu yaani yatsishiliye. Eka usa urange le dzina ukaya mimi fundi wa dini, yapvo ngetsaho udunge ze conditions za fundi. Pvanu mwanadamu udjo uwewa, yo udjo uwewa, tsimkinishiha. Sha tsi, yaani tsi mwaha kamili au maha mili au maha miraru radungana. Sha mwanadamu udjo umkinishiha pvanu leo. Afu ni afa, pvala mdru udjo umkinishiha pvala ha. Ruba matsona motro pvala hamzaini. Siku, ntsu mbili, au ntsu ndraru, yumkinishiha. Ndafanya ndrongo zitso ndizo. Edjo mba kana ashindiha, au ruba manga nanga wa sababu. Kasi wandru waume, yumkinishiha. Hadjumba kana rubama ila erreur si, no sitire mwananyasi. Sha ndrongoo dje zinu, kaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziharamisha, إن الظلمات ظلمات يوم القيامة, zo ziza za mauri ntsihu ya kiyama, ala kulli hali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia ukana, yo upveha malaika, ika ze zitrendwa zidja zinu, mndru yadhulumu mwananya, au mndru yadhulumu bani hahe, au mndru yadhulumu haina dhuluma ngayo yontsi, au mndru yafanya itrendwa ifujari, Mwenyezi Mungu, mtrume harambia ukana Mwenyezi Mungu ngena malaika ikao yo wapveha mwishe mande shantsi, wandjia harumwa ze ndimi zahatru zinu, wado amba kana mwambe ukana mdotowa ze ndrongoo ikao bwana ula zifanya, ili mwananyanyi yaishiye, yatsudjuja hasubilwa tsena. Mwenyezi Mungu hazamba mwe Kur'ani. Mtrume harambia tsena. Mtrume harambia ukana أنتم شهداء الله في الأرض. Nyi nde mazahidi wa Mwenyezi Mungu mwishe mande shantsi shinu. Haina udjo mdjo wona dhulma ifanyishiha, ladhimu mzionese, mzidonese. Bala kadja pvulwa sheo. Namnadje mwanadamu Islamu, kweli udjo kamba ukana ngamtsogosi, ani, mi utseha wakati mkwamba ukana, ani, mwambie alipve malene ya mwandru. Ngarari ngaramba umbapvi, wadjuka udjibiwa, wadjo udjibiwa, inshallah. Sika rutsu lapviza mndru, sha ngarionisao. Wakwamba ukana, namwambie alipve malene ya wandru. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Namfarikishe baina deni na baina dhulma. Uka deni, hata deni, inu Mwenyezi Mungu hairenga ahadi ukana, eka mwanadamu kadja shinda yailipva hunu duniani, Mwenyezi Mungu yo humlipvia yo mauri ntsihu ya kiyama. Nde maana deni. Sha mali za dhulma, au za widzi, au za riba, ile ikombwa deni. Yo mndru aka naredjeze mapesa ya hiba, au ya dhulumu, ila nde namna iko hambwa. Sha tsi malene. Malene nde mndru yapara. Yenda wona mwananya yasongeha, ukanipatse mayindru kadha. Wehe mwananya yampatsa. Ila nde maana he kalimati deni. Namna ikao eka deni ila kudja shinda wailipva, Mwenyezi Mungu huono, kakudja djo shinda wailipve. Hufu, sha Mwenyezi Mungu harenge ahadi ukana ngudjo hulipvia yo mauri ntsihu ya kiyama. Sha mali za dhulma, ila Mwenyezi Mungu kadjarenga ahadi ukana kaudhulumu mwananyaho hufu ngudjo hulipvia zo mauri ntsihu ya kiyama, kadjazirenga izo. Apvo nge wandzani wangu, narelewe dini ndro ndro, rirentsi. Ukana leo mndru amba kana pvala ola mbu senge djalu, katsudjiba na ola, yo tsi ndiho. Rilio, Jackson yakana wandru wendji wakaushiliwa. Na ya Muislamu kana amba kana ye mtukufu. Amna sambe kana pvala nge djalu, ba mwanga wandru wendji wamwishiliao, wamdungao, wadjao, djao. Yapvo haina mdungu ngudjuesha songa ya mdunga. Uka pvanu haina mwanadamu anikiwa ulime wahe, anikiwa ifaswaha yahe, anikiwa stratégie yahe, ye ngushindwa ahundre stratégie ya paro wandru, heze théâtre kabulo zifanyishihao. Sha tsi ukana ngu paro wandru he ilmu, ukaya ilmu ngaridjo walo nayo, waisomisao ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha pvanu sisi, karidjadja pvanu rikentsi ndo amba ukana ngarienga wola, uka ritsondza wola. Sisi mi udjibiwa, hata mimi mngoni mwa wandru ikao mi udjibiwa ne mafundi wafanya hazi ya kweli. Mwono kahanda nitsi watsanganya hamwe dja, wontsi pia wendji. Riwabula groupe ya, wakaufanya hina mndru akaupvira mwe page ino yefanya darasa. Yapvo mi hwandze mafundi. Tsidja tsibwa ya pvili tsena ngamwionao haina usiku ngepvirao yapvo. Elewa. Na pvo tsitsanganye mafundi ikao ngwafanyao dawa. Yapvo mi hwandze mafundi pia. Sha haina mwanadamu akubali uka mi fundi. Sha haina nadjua, katsi mtsanganya. Tsidja tsimdjua kana nge kinyume ne dini ya Mwenyezi Mungu. Ngwendo na udhulumifu, na uhadaya wanadamu, mi humtowa haraka. Harumwa groupe ila tsike miongoni mwasi. Apvo nge, inshallah. Yo ndo muhimu ikao tsikandza nimoniseni. Nano ula upande ikao, ndeho wanawashe, mashababi, na wandrume mashababi, ikao wakantsi harumwa miluka, yo ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu hazilaani, hariyesheleza ukana na mzitawe ze ndrongoo izo. Ukaya leo mwanadamu ngufanyo mbahazi, ende hata hundru mali, na zipvitse harumwa ndzia za halali, Mwenyezi Mungu ngudjo akaradhi nizo. Nguno wanadamu warenge ze mali zila baanda mwezi wa kamili djumwa usimbuha na taabu. Wende wahulu mabarika ya mvinyo, wahantsi malahoni wadohunwa. Uliyo wahundre mna madji mema wanwe, wahule shahula shema wale, sha ngwarengao wende wazifanya wani waswarifu, harumwa hindri na wala wandru wamba ka Waislamu. Mvinyo yo haramu, tsi bahi mvinyo, haina mndru ikao hanu mvinyo. Iyo ngelinganisiwao na mndru yashiriki Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ngaridjo djuwa uzonesa harumwa hadithi hayo kamwe ngwapvendze. Emiluka yo haramu, Mnyezi Mngu amba izo miongoni mwa ze amali za shetwani. Ukaya Mnyezi Mngu za ndrongoo izo mwanadamu Islamu hazitsanganya harumwa aya ndzima. Yapvo ladhimu mwanadamu Islamu yatawe mvinyo, yatawe miluka, yatawe ndrongoo za ushiriki Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mngu harambia ukaya, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر. Enyi wandru ikao ndo mwaamini Mnyezi Mngu ha usabuzi, ha ukweli, إنما الخمر, hakika mvinyo. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Yapvo hatsanganya mvinyo, hatsanganya miluka, hatsanganya ne maswanamu, hatsanganya na haina mba hindru ya kadhiri ya, yani pinda la hafa ula, izo pia ngonisokana من عمل الشيطان, izo miongoni mwa ze amali za shetwani, فاجتنبوه, na mdjipvuwe, mdjirehule nizo. Uka ngamurongozo, baada, madama wamba uka mimi mwana Muislamu. Apvo ngamurongozo, Mnyezi Mngu yemirongozi kauli harambia. Amba فاجتنبوه, na mdjipvuwe, na mdjirehule nizo, لعلكم تفلحون. Laala hanyu ngamdjo ona lisaada maudu ntsihu ya kiyama. Ngamdjo ona lisaada maudu ntsihu ya kiyama. Eka kamdjadjipvuwa, apvo ngamdjo kama khasara, yo nde contraire ya yapvo. لعلكم تفلحون, ngamdjo ona lisaada maudu ntsihu ya kiyama. Apvo nge, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjuo ukana mvinyo, uyo khatwari, miongoni mwa ze khatwari ndziro. Ikao ngapvo kiswa zindji zapvira zangamiza mwanadamu. Ikao mwanadamu, ende hata yafanya, yakubali yanwe mvinyo. Baada yafanya, yanwe mvinyo. Sha hadisi, kartsi, pvanu pvahanu. Baada yanwe mvinyo, sha hafanya zina. Baada hafanya zina, yabuwe mwana. Na wo shekhi ikao hakadjitowa hadjirima la hule, haka waabudu Mnyezi Mngu kiasi ya maha na maha na maha. Sha shetwani, madama hasa hamkubali ya uka ngunwe mvinyo, ukale mambo kana الخمر، أي الخمر أم الخبائث, wo nde mdzadze wahe madziro, madhambi madziro. Ewo shekhi ikao hakadjirihule ndo kiasi ya utosha. Djuma utsoabudu Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Sha madama shetwani hamba ukana, yazi yahe ndiyo, yo harenge ahadi ukana ngudjo angamiza mwanadamu. Apvo nge hende hamtowa imani, hamtowa usilamu, hasibabu ya mvinyo ila. Apvo nge yo, nde mana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala haonesa ukaya, إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Uka ze ndrongoo izo ala kulli hali, eka nganyinyi zo, haina mndru yanwa mvinyo, apvo ladhimu ngudjo hundana na baya, na taabu ne usoni mwe mwananya, ukaya ngudjo hunwa, ngudjo mlapviza, pvahe ula kana ukubali, apvo wandru ikao ngudjo hundana nuno. Ola uro mluka, haina wakati yadjo ka ntsiwala nguro mluka, kana paro djo shira Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Sha haina wakati yadjo ona ngupvolwa, ngupvoha, yo ndo wakati pvahe yadjo zidi. Hutowa, hukantsi, hata iswala imbili, ze ibada zimbili, kaka dhukuru Mnyezi Mngu. Baanda pvala yadjo mkinisha apvolwa mendji, eroho kakedjibiwa, yadjuwe pvala yamane ne ola mwananya, wake harumwa mabaya na mashaka. بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Wona uzonesa nondo, في الخمر, harumwa ila mvinyo, والميسر ne miluka. Haina wakati mwanadamu udjo kantsi harumwa ndrongoo djizo, wendji, na mwangalie harumwa ze ntsi mbali na mbali. Mndru ngubalu milioni hende yakantsi pvala hari mluka hapvolwa ni mwananya, baanda apvo hende hapvaniya, hapara mabandi, ladhimu ramumwe rimkaze pvahanu. Izo pia Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, naritaza ngeze ndrongoo izo. Narikubali uka pvanu ngasi harumwa dini ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge Mnyezi Mngu tsena hamba ukana, uliho ze zo mali za batwala, za dhulma, Mnyezi Mngu hurambia ukana, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Mtsido kantsi, mwela ze mali za hanyu, baina hanyu ha ubatwilifu. Kaya mali ya batwala, ika uhundru, Uhundru, uhuri ula mluka, uhundru, sha ila mali haramu, yo mali ya batwala. Ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo hadi izo, ngudjo hadi nizo, maudu ntsu ya kiyama, eka kudjadja na tauba hunu duniani, waziya za ndrongoo izo. Bahi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana, إن رجالا, hakika wanadamu, يتخاضون في مال الله بغير الحق. Ngwendo mbio na usingania na uwana na ha eze mali za Mnyezi Mungu watsina mba uhaki nga uyontsi. Wende weshilana, weulana, welapizana, hasababu harumwa eze mali za Mnyezi Mungu watsina mba haki nga uyontsi. Urengane ze mali. Wele, uhaina mwanadamu yarenge ze mali zahe mwananya ha ubatwilifu, wende wehila, watsina mba haki nga uyontsi, na wala Mnyezi Mungu harizizia, ze ndrongoo izo zifanyishihe. Apvo ngaronesao hafupvi, e adabu ya mwanadamu Isilamu, ikao, yakao ladhimu, yake nizo, harumwa wo uhayati unu, ili ritawe. Apvo nge Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, من قال لصاحبه, haina mndru ikao hambia ye mwananya, لصاحبه تعال أقامرك. Ntso, rare hindrini, rare mluka. فليتصدق. Ani, mwanadamu hamswidikisha. Nde namna iyo. قال لصاحبه تعال أقامرك فليتصدق. Yo ngudjo mkinisha kana, e fau, fau sababia. Sha kandza uneso kana, e udjo ambilwa ni mwananya ukaya ntso rare mluka, baada uhamswidikisha, sha pvo ndjaka untsudjua, e mujarrad, e فليتصدق hindri. كان مجرد القبول يوجب الكفارة أو صدقة. Nde namna iyo boko, mdjo samihi. Baada pvo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukaya, وقال لصاحبه، من قال لصاحبه, haina udjo ambia mwananya ukaya, تعال ntso, أقامرك. Nani rare mluka mi nawe. Yapvo eka hasa hamwambia, sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana فليتصدق. Ngetsahao emndru ola yatowe swadaka. Yaani yatowe kafara ya swadaka. Ngetsahao yatowe kafara. Ilazimu, yo wajibu, yatowe kafara, na ndo towa swadaka, yanike mwanadamu. Kakadja towa swadaka, yapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo hindri, ngudjo mhantsiza adhabu, maudu ntsu ya kiyama. Ndo so mwambia, فما ظنك بالفعل. Ndo so ka humwambia, aulele makana, mba فما ظنك بالفعل. Eba enge ufanye zitrendwa, yapvo ngudjo kana eka uzifanya, yapvo ngudjo kana ngawe na kafara nyindji, tsi bahi ngudjo hadiwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eka utowe kafara, ila mbali. Sha eka uzifanya, lazimu utowe kafara, utowe swadaka tsena. Ili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjo upvunguzizia harumwa ila adhabu ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahantsiza. Yo nde ila mluka ikao, sha ngaroneso kana mvinyo, yo miongoni mwa ze khatwari ndziro, bali hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ayi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambia tsena mwa aya ndrwadjina, harambia ukana حرمت عليكم الميتة. Mnyezi Mungu hamharamishiani haina pinda inga uyontsi. Pinda. والدم, na damu. ولحم الخنزير, na ila hindrini, na nyama ya maboronko, izo ndrongoo ikao lazimu haina mwanadamu yazitawe. Leo pvo djo mkinisha wadja masuala pvanu, ili uzisiwa, ukana leo mwanadamu ngufanyo hazi harumwa leteli, wa haswa nda hunu Farantsa au ndo pvondze. Leteli ikao ngaridjo kana nyama hawo yindji maboronko. Na pvala ngasi pvala ngarifanyao. Ilo, le suala ilo, wendji udjo uripara waruzisa, nge apvo ngasidje, madama ngaridjo kana ezanu zila, ezanu zila, ngazitushiwao ni nyama za burunku. Na pvo karitsuna mbahaze katsi nde inu, erifanye. Apvo ngasi harumwa ntsi ya wandru, ngarienshiwo. Mi ho mdjibuni, mwanadamu Islamu ili mrohe ziharara, ndo humwambiani ukaya, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mwenyezi Mungu harambia ukana لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukaya, eka mndru nge harumwa ntsitso yahe, Welewa, hahende hahundru ikao, ngwaona hukuma yahao, ngwaona droit zahao. Kuna kena tsuka upermettre wambe kana ngu changer e droit yahao. Kuna ka upermettre wazie sha ule ikao ndo walao. Sha wo udjo ufanya dawa. Eka kwadja kubalia kutsina droit ya uwana, nuzi ni da, hindri ni ikao ndo waloniyo. Pvanu apvaha ngasi harumwa ntsi ya étranger, ikao kartsi harumwa yahatru, ntsi ya mweza kiislamu. Na pvala hali mndru ufanya hijra, mndru aruha harumwa ntsi ya ukufuru, hende harumwa ntsi ya usilamu, ili mndru azidishe imani yahe. Basi sisi, apvaha inu, ngarifanyao, ngariruha harumwa ntsi ya kiislamu, ridja harumwa ntsi ya ukufuru, yapvo ladhimu, haina zidjoka upvira pia riassume. Yapvo Mnyezi Mungu ngudjuo sha tsonga hindri radja hunu. Ngudjuo kana nde maesha. Na pvanu maesha Mnyezi Mungu harumbu dje rienshi. Rienshi, rilipve shahula sha halali, ritsile sha haramu. Amba إن أرض الله واسعة, ardhu ya Mnyezi Mungu yo ndradji. Yapvo pvo yoko yo ndradji, mndru ngudjo hutawa yende, ili mndru yende ya harumwa ntsi ikao ngona usilamu yatekeleze usilamu wahe hama nde namna ikao ndo yakusudia. Eniya ya. Leo إن أرض الله واسعة, ardhu ya Mnyezi Mungu yo ndradji, haula ikao ngena usongefu wa maesha. Ladhimu yarohe, ya déplacer, yende yatsahe maesha, yadjo ona mba hindru yalisowana no, ne famille yahe. Leo he ndziya yi, imnika ikao ngembe hao mathalani Farantsa au Marekani. Udja hundru hula, harumwa ntsi ila tsi ntsi ya kiislamu. Yapvo ladhimu ke, ani kidja somla kana udunge, ufanye zo udjo amrishiwa, ukana ula purunku ule, tsidjao. Sha ka udja hundru kana ntsi ila ula purunku. Yapvo kuna ka udjo ambe kana ngudjo wa, udo wa uno ndziani wambe kana zaba ni mdo ula purunku lini. La udjao, udjao, udjao. Tsidjao. Kuna ushinda uzizie, sha koza, hama nde namna mbo kana koza ho rohoni. Yaani utsidjiwiwe. Yaani utsido wanika shime ukana pvala ngwafanya ondro. Eniya, ngetsaho ike harumwa shifuba shahaho, ukubali ukaya, pvanu yevide purunku lila walilao, ila haramu usoni mwa Mnyezi Mungu. Eka kutsusubuti wenda wazamba, na soko rohoni. Ukana من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، وإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، فإنه من أضعف الإيمان. Ndo tsokaya, wono she trendwa shila, sha kutsushinda washizia. Yapvo ngetsahao, kuna ushinda shizia omhono, yapvo ndo ulime, kuna usubuti urongowe, tsidjo ulwawa, utsinde ufungwa, utolwa mwa ile ntsi, yapvo ndo ukoza ho muo kangu taabiho. Ukana Mnyezi Mungu wetsi mndru ikao, ani hasuka uribeha, tsudjari obligé na ndrongo ndziro. Sha haronesa ze ndziya pia ukaya, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Yapvo ndo uone kwana leo mathala udja pvanu. Kuna kahondani, ntsi ya mathala pvao ndo ondro wa Islamu, ondro wa Arabu. Sho wakati uwo handani wazungu wendji latsuka pvanu. Sha pvanu rubama wakati kudjo ona mbahazi ya Waarabu ndji ufanye. Bala hata ngapvo Waarabu ikao wasa wadjitowa, ukana wotsi ani wadjitowa ne malezi ya kiislamu, wadungu nongoza malezi ya kiustaarabu. Sha ngudjo kana ngapvo Waarabu ikao ngwafanyo hazi, rubama ka kudjudjo uzungulia utsahe hazi. Kudja mla uroha ya mwe hazi ikao ndo ulo niyo ila, ngudjudjo ufanya hazi yaho. Sha na udo fikiri wetsaha hazi ikao, ngudjo tawa ze twabia ikao ndo zionao zila. Harumwa ze restaurant za haramu ikao ndo mzionao, za uhuze ze mvinyo, za uelesha wandru ze mvinyo, ze restaurant za ulisa wandru ni shahula sha haramu, ama ni maburunku na zo ndizo. Ukaya kudjo ka utsaha ulipve nyumba. Na iyo Mnyezi Mungu kadjaribia pvanu djarido taabiha. Ladhimu hunde nyumba ulale, hunde mba hindru ule. Wangalo wanaho, kudjo ka ukaje. Sha eka iyo ndo wahundra, utsambe ukana ntsuhenda, ba wenda pvala mdjina, zingare zanu djikao ngizo na maburunku. Yenda, wafanye hazi. Sha eka usa uhise hazi, udjo kana ishanu shinu shikana purunku, utsi, ani, ngetsaho ani, udjitwahirishe mihono yaho. Yaani udjitwahirishe she, eze kado mfukare. Handani ha, hele dongo, baanda apvo eza dunga apvo udjitwahirishe kado sita he madji. Udo djo kana si, sha usende wambe kana ngulalo, udo siuha. Hata apvo tasi, udjuwe tsena wende hazini. Au wambe kana wende ulale, udjo utawaze pvala uswali. Sha nge udjo kana, mimi yani ntsufanya uhandza, ntsufanya uka ngamdjibiwo, sha ngamfanyo ihazi uka udo na ihundra. Sha ke iwe ladhimu haina mwanadamu, yado fikiri ukana ladhimu nzungulie hazi, nyindrwadjina, ndjo tawa, zendrongo zinu. Uka kuna ushinda wenshi Farantsa mwezi, upvondze he namna inu, la udjala mahindru, udjalala. Na yo ndo mba wanu ikao ndo wahundra, yo ndo mla ad-darura tubihul mahdhurat. Mndru asambe ukana antsuhenda, antsufanya, na pvo ufanya kutsuparisa nyindrwadjina. Udéposer hata kutsuparisa hazi, ngudjo ka ukaelwa tandi. Yapvo ngudjo wenda hufanye hazi yaho, sha eka hwende ufanye hazi, baanda waredjei, sha nge tsaho udjitwahirishe, uyele, udjitwahirishe, uka zindrongo zaho sa zidjinadjisiha, zindja purunku, yapvo ladhimu udjitwahirishe, yo nde si ulindao udjitwahirishe, eka udjo kana ukomea, shanu sha zingalwa purunku, ladhimu wende udjitwahirishe, pvapvo sa u, zindrongo zaho zindja nadjisi. Haizo pia wananya watukufu wandzani wangu, iyo ndo pvanu ikao nakandza nimoneseni, upande wahe emvinyo iyo ikao ndo inulwao. Ridjari hundru ukaya ngapvo madhambi tsayo tsena kaya ngwadjiriwo. Ukaya leo ngasi hunu Farantsa, izo kweli. Mndru ngena mndrumshe wahe, mndrumshe wahe, au ngena wanashe wahe, au hantso dahoni. Sha pvala mndru yoroha pvala, ngena dhwani, ngena fikra. Ukana pvala noroha pvala, pvale mndrumshe wangu, ngena mndrumme, ngena hawara, ngena djau, pvala, pvatsuna ka pvala hawono dalilu. Pvale mwana hangu mndru mararu, apvo pvala mbwese pvala uroho pvondze pvala, ngena wanu wedo wafanye ndrongo zitso ndizo. Iyo miongoni mwa zi haramu nkuu, uka Mwenyezi Mungu hamba kana إياكم والظن، فإن بعض الظن إثم. ولا تجسسوا. Na mndru releana ho dhwaniana baba nusu ya dhwani, ilo dhambi. Wala mndru tsido undua, mwitsaha. Zendrongo izo zinu ndi hama, wendji ngwamanao no wandru washe hao, wandru washe tsena ngwamanao no wandru waume hao, hasibabu ndrongo djizo. Ukale ukapvatsi confiance. Na confiance nde mba ndrongo ya handa ya mwa ndola. Eka kutsina confiance ne mndrumshe utsende. Eka udjuwe ke mndrumshe ola hakadjao, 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 kana ushinda zizie. Apvo nge utsende ba ngudo djitama ajali. Sha isa uka ukubali ukana wende mndrumshe wahangu. Wende mndrume wahangu, yapvo na pvwake confiance. Harumwa baina hanyu waili. Uka kakapvatsi confiance, endola hanyu, ngendo harumwa madhambi madziro. Uka hena mwanadamu yapvo ngo udjo ka djumwa tso dhwani mwananya. Ngapvo wanawashe ikao mafidèle, ikao ngwalolwao no wandru waume. Madamu wandru waume wala ngwawandzao haku haku uu, sha pvala ngwawandao na wadhwania. Tsono mwanamshe wangu ikao hakanipara, anuzisa, anambeza ndrongo izo. Kaye, hanilapvia ukana kadja paro, baanda lolwa ni mndrumme wahe uwo, kadja paro kana fikira ya mndrumme. Inga uyontsi. Na ye mndrumme wahe, ye mwanamshe haka humwandza ndo ndo kiasi utosha. Ende hata mzala wana wararu wane wese. She mndrumshe wahe, madamu aono ke mndrumshe, ani ye udjisa, yani, eka uone mndrumshe ye udjisa, halafu ye ngudhwani ukana hena wakati mndrumshe adjo roho dahoni, pvala ngutsudjo ona mwanamme pvala mdrague. Khasara. Khasara bo wana watukufu. Pvala eka asa roho pvondze pvala, pvala bahi katsi wahe. Na ye mndrumshe harenge mswa, ane hanilapvia, hamba wallahi. Eka na mndrumme woyi bo fundi. Eka na paro kana ani fikira ya mndrumme nga uyontsi. Sha, dami, nyumba hazini, ndredjei. Kweli mba ndrongo ndzima ikao ndo nlo, nkokaniyo, eka ngamroho, mi udjipvaza ndro, mi udjibaliya ndro, yani mi utale bote la mndrumshe. Yo ndo pvanu ikao ndo namdjibu, namwambia ukaya, pvanu bote linu mwinyilo, nde mndrumme waho, sha tsi ndo pvondze. Eka nguroho dawe ne mndrumme waho, utale bote la, kapvatsi taabu inga uyontsi. Sha eka nguroho wawe she, renge le bubu utiye, wendo hazini, au renge le swa huvayo, wendo hazini. Uka we kutsina uhutaji ya mndru ya huone uka ngodjiso, tso nde mndrumme waho, madamu uso kubali ka nde mndrumme waho. Yapvo ndo pvahanu ikao, ndo warenda nayi. Yapvo haina wakati udjo djita bote, udjo udjibulia ze nyile zaho. Ufanye tabarrujati. Udjo djibulia mathalani uvaye mna kola waho. Utiye wana kabwatalo waho. Yapvo ala kulli hali mndrumme waho. Yapvo ngudo mtia mabaya, uka ngudo, ngudo mtia mabalbala. Ena mna djisa welila. Ena mna ya roho elila. Eba pvala kana uhundra mndru hula ya mrenga direct. Yawe usa utriya mdrume waho harumwa wasiwasi. Be ike kadjandza sha pvo usa umtriya mwa adhabu, harumwa madhambi, ikao kadjaka ladhimu yekeniyo. Sho ika nguroho mwanamshe, mwendo hazini, pvaye le bubu laho, opvaye sileso yaho wende hazini uredjei. Eka ngwandzo utrende turu, ani urohe, udjise, udono wakati ndo mne wahangu. Yapvo wakati udjoka uroha ndeni mdrume waho, ndo waka ladhimu udjitrende turu laho udji, sha tsi turu ikao ngalidjo kufuru Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, udo djibuliya hawazi zungu zaho. Sha djitre turu eka mdrume wahangu udjo djibiwa nilo. Apvo nge hanambiya ukana mdrume wahangu haina wakati nde namna iyo. Imana, umitsima baka imana utso changer hindri. Wado pvaya, mi sa tsidjuzo za ilo langu hale, mi upvaya, mi wandza nipvaye ndro, mi wandza ni, onisokana nga mi sha ba. Pvanu wakati wasa walolwa, pvala usa umilikiwa ni mdrume waho. Pvala kutsi, ani kutsina namna ikao ngawe na uhuriya waho, ufanye zo ikao ndo wandzao. Pvala ngawe mdrume waho asa nge masuuli waho. Yapvo haina djuka ufanya piya ladhimu uhundre na idhini ya mdrume waho. Kena umkinishe utwaye nusu, e nusu uka kumtwaye. Apvo ufanya nayi. Nge pvanu ngutsona amba kana mimi susu, mimi djau, apvo noroha pvanu ngamtsoda sindja pvalani, anzi nofanya djau, sababu be ike katsina dhura yambe, sha pvo ila, e roho yahe kaidjashinda stahamili. Auka ho amrisha, ze amri za mdrume izo muhimu. Ladhimu utwaye ze amri za mdrume waho. Ikamba kadjambiya udo pvaya lilo, pvango pvayo. Yapvo usa umtriya harumwa taradudi. Yapvo haina ndrongo ikao ndo yadjoka uhambia, iyo kaidja ruha huniani yahe. Sha iyo nde namna ikao ndo yaoneza ndrongo. Apvo nge namkeradhi ndo angalie usilamu unu. Ba unu usilamu waka udja urilele, uribitsi, harumwa ndziya ndjema, harumwa malezi mema. Hama nde namna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukaya, "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Tsipveyo handje ntimizi twabiya ndjema, akhlaki ndjema. "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Hakaya mfano mwema hanyu dju Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. "لمن كان يرجو الله واليوم الآخر." Sha ndo ula ikao ngutarajiyo yahundrane na Mnyezi Mngu, na yahundrane ne ntsu ya kiyama, yahundrane ne mbepvo ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge watukufu, insha Allah. Izo ndo pvanu nakandza ripvire ukaya, o nusu. Eka leo mwanamshe ngudjibaliyo he namna ya kiadabu ya kiislamu, ngudjibaliyo he namna ladhimu, mndru yatsidhwani ye mdrumshe wahe eka kadjaona ze ndrongo. Pvanu ngapvo wakati kao, mwanadamu ngudjudjuwa udhwani. Pvanu udhwani, mwanadamu ngudjuwa udhwani. Na ndo wakati bo mwanadamu islamu, udjo uroha, horedjei dahoni, udjo ishe mavushe ya kiundrume. Na pvala Mnyezi Mungu hamba kana, "لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام." Mtsindjie mwe malaho ya Mtrume, bali kamnikwa idhini mwende mwale shahula. Yapvo dahoni he mdrume waho, wo tsi Mtrume ba, sha ndasi waislamu piya. Yapvo haina wakati udjo utsa mdrume ho dahoni, pvatsina idhini mdrume waho, mdrume waho hadjuha. Yapvo ngena, yo obligé, ngena haki ya dhwani. Uka malaho ya wandru waume waislamu, pvoka udja undja mwanamme ajnabi, ho dahoni. Ila bale ka mdrume waho mnika idhini. Mwananya. Ngena twamana ika yundja hula kana mba fanya ndrongo sondizo. Sha ukana leo mwanamme mdru adjina yatso udjuwa lala nda hunge no dahuwi. Wodja mdru kana handjo dahoni haho. Haya, unge na dhwani, unge na haki. Ibn Kathir haonesa mwe tafsiri yahe. Harambia ukana يجوز الظن بالأمارات. Yukiri mwanadamu hadhwani, hazi alama ikao ndo yazionao. Ha alama ikao ndo yaziona. Ukana leo mathalan tsilo pvondze, tsile tsifanye mba hazi, horedjei dahoni, tsidja tsishe mavushe ya marashi ya kiundrume. Tsidja tsunangala pvo itranda dju hangu, tsihundru madji, ikao madji yala, madji ya bizarre. Tsihundru hofu, ani zina kwamba zila protection zila, tsihundru, yani, ho pvontsi, tsunangala tsihundru, ngi ho pvontsi. Ala kulli hali, ingi ntsina droit ya udhwani, bo watukufu. Ngamina, ani yo droit ya udhwani wakati wu. Yo ijibari. Mwambe ukana wadja ndrongo pvanu, ufanya ndrongo iso ndizo. Beki kule rambilwa, harimwa aya mlo ukana, إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب أليم. Kweli aya irambia. Ukana haina wala wandru ikao ngwaremao, wandru washao, ngwawakazao, wala wandru washikao, mafidèle, ikao, ani waamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsi bahi wandru washikao, ani kwadjafanya ndrongo, ani ndrongo, watsu wakaza na zina. Bahi ani wola, Mnyezi Mungu hamba ukana لعنوا في الدنيا. Mnyezi Mungu halaani wandru waho duniani. والآخرة, na maudu siku ya kiyama, ولهم عذاب عظيم. Na ngwadjo hundra na adhabu nkuu maudu siku ya kiyama. Mnyezi Mungu hazamba harumwa Kur'ani. Hazamba ndo nondo. Sha izo pia, ngapvo ukao, ngedjo mkinishiya malo kana eka mndru yasomo, ndo tsusoma aya bahi hende zahe, sha mndru angaliya ze sherehi. Angaliya ukaya, pvanu ngapvo maulamau, ngapvo mafundi, ngapvo dalili, ikao zila hule, zaka udja zonese aya ila. Ukaya mathalan mlo, إياكم الظن فإن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. Sha waka udja wonesa ukana يجوز الظن بالأمارات, waono zinu pia. Waono zinu pia waziono. Ukaya leo ngedjo mkinishiya ukana lo dhambi kweli eka mndru adhwani ya mndru. Sha amba ngedjo mkinishiya mndru adhwani ze alama mndru yaona. Yo nde mana hamba ukana, يوم تشهد عليهم ألسنتهم. Na ngwadjoka, ani ndo usiku ikao, ye adhabu iyo ngedjoka wadjiliya, na ndo usiku ikao ngedjoka washuhudisha ze ndimi zahao. ألسنتهم, nde ze ndimi zahao zinu ngazidjo washuhudiya mbe kana izo kweli. Ole mndru ola, ani hakaze mdrumshe wahe na zina, na ikadja mwona nizo. Kadjaona alama ya izo ndrongo izo, sha tsu mkaza ukana bala we arwa bala ngondo mwa zina. Ilo dhambi dziro ndo ndo kiasi utosha. وأيديهم, na ne mihono yahawo inu tsena ngedjo watolea ushahidi, kwa kweli. Tsi ngeziono we hanywa he yatowa ze ndrongo izo yahamba. وأرجلهم, na ne mindru yahawo tsena, بما كانوا يعملون, ha izo ikao ndo waka uzifanya hunu duniani. Ngazidjo mtolea ushahidi pia. Nge mtsi ndo wamba ukana pvanu ntsoniha, pvanu wami sheka watsudjo niona, na nifanye ndrongo zikao, na nifanye ndrongo zo ndizo. Baba ne zungo zawo izo pia ngazidjo utolea ushahidi. Ulime, emihono, emindru, ngazidjo utolea ushahidi maudu siku ya kiyama. Tsi bahi, harumwa aya yindru djina Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanambia ukaya, والذين يرمون المحصنات, wala wandru ikao ngwarema wanawashe ikao wadjihafadhwi, wadjiamini. ثم لم يأتوا بأربعة. Baanda wotso wakaza ukana wanu mdrumshe wangu woyi hafanya zina, watsina uonesa wandru wa ani mazahidi wane. Wetsaho wake mazahidi wane waone ze ndro twabia zila randzi nge uzambe. Sha ila tso ndizo, ngodjo udjo uonesa eze alama ikao ndo waziona ho dahoni, kwa kweli. Sha leo ka mathalan tso na mdrumshe waho hamba kana bo zania, kiyo tsi haki, Usilamu kudja permettre ze ndrongo izo tsi zambwa. Basi eka wandru wao kweli wazifanya, sha we, hukuma ya Usilamu, isharia sha Usilamu, lazimu shitwabiki, shirumishihe. فاجلدوا, ngetsahao, basi waka hindri, فاجلدوهم 80 جلدة. Eka kweli, emndru wola yakaze mwanamshe ola ndrabo, eka au mwanamshe yakaze mdrume wahe ndrabo, katsu afanya zina, kwadjadja na mazahidi, mazahidi wangapvi? Wane, apvo ngetsahao wandru wala waremwa mbuda 80. Uka watadjisha sharia sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ngena mdru relea mbapvi. Ike mdrume waho hamba kana ngamdro nende hazini, amba ende hazini. Sha utsidhwani uka pvala, badi ya humu hudja, apvo mbisa pvili hundra djina, apvo sa umdhwania, na zina. Leo ike mdrumshe waho hangu ndo pvo shiloni, au munu wa humu hudja, mbisa pvale mdrumshe wangu pvini, aparisa mdru yuha mdenge amtaleteli. Apvo mdhwania na zina. Eka kudjadja na wazahidi wane, basi wewe wadhwani, lazimu uremwe mbuda 80. Lazimu uremwa mbuda 80. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Wala, wandru wala, kwatsu, ani kwana uparo kubaliwa ushahidi funga uyontsi. Waka utowa ushahidi fwa ndrabo. Kwadjadja na mazahidi wane. Eke mazahidi wala wadja utowa ushahidi fwa ndrabo tsena, ya ukona ka uparo kubaliwa ushahada tsena. Rao la yakaza, yapvo unisokana, wao wandru wa ndrabo, wandza ndrabo, wakadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ولا تقبلوا لهم, wala ketsutsaha mwakubaliye ushuhudifu wa ndrongo tsena, uka msa mkubali kwa wandru wendza ndrabo, أبدا، أولئك هم الفاسقون, ba wo ndo wala wandru ikao mafasiki, watoa ushahida wa ndrabo, wambao ndrabo, wakaza dini ya Mwenyezi Mungu ndrabo, wahuza dini ya Mwenyezi Mungu, apvo wandru wao mafasiki, yapvo kamna paro watu, ani kamna paro ka mazahidi wahanyu, mwanadamu Islamu. Iyo nde namna ikao tsikandza nivirilie. Iyo ndo pvanu ikao nakandza nivirilie, nonese mbapvi, baadhwi za ahkamu yakao zo zindji hakuu, kana ushinda rikentsi pvanu rionese, sha ndo ukaya riyesheleze zanu kana na ritawe ze ndrongo zinu, mndru naenshi, baanda mwahundrana na halali, mwalolana, sha na mwevite e madhambi hosoni mwa endola, hauka endola inu, nde idjo uka usababisha mdje mbepvoni, miongoni mwa ze ndrongo ikao ngudjo msababisha ni zimtreni mndroni, au mbepvoni. Ike mndrume wahutowa, mndrumshe wahutowa, mndrume wahutowa ndro, basi, iyo ngidjo mkinisha tsena, ihutre mbepvoni, ha sababu nde ila twaa, ikao ndo watwaa Mwenyezi Mungu, watwaa mndrume waho. Ikao nde mathalani, ukantsi, ukana haina wakati ngutsukutabisha mndrume waho. We mrongoze namna ikao ndo wandzao. Uhenda ina uiho ikao ndo wandzao, watsina idhini mndrume waho. Yapvo uruha nda yolo komla ka annushuza. Annushuza, nda wala wandru ikao, عدم طاعة زوجتهم. Nda wala wandru ikao kwatsu, yani, kwatsu ushiliya, kwatsu dunga zila twaa za wandrume waho. واللاتي يخافون نشوزهن فعظوهن واضربوهن واهجروهن في المضاجع. Basi wala wandru ikao kwatsutowa wandrume wahawo, itsaho mwafanye, na mwawaidhwi handani wata wakubali wanawashe wanu ngarudjuwao, eze ankili zahawo kazo nyangu, mwawaidhwi, kwadja mkubaliani, mwahujuru, kwadja kubaliani, mwareme, ndemwe ikao kona watadjaraha. Apvo iyo, rikandza rionese mbapvi ha ufupvi, na uonesa usamaha eka kamdjariona, mtsishangaye, ba wallahi, ntsushinda nahundra nafasi, mwe période inu, ikao mimi ndo, Mwenyezi Mungu nami ndo uzidjuo, insha Allah, sha Mwenyezi Mungu ngudjo nisahilisha, eka Mungu apvendze ya Rabbal Alamin, ili ndo onana ratasi radjio. Eka haina mwanadamu ikao, haono ke mirongo zina irongwa pvanu, tsi irongwa nayi, tsi ndjia harumwa ndrongo ikao kedja ladhimu, yapvo ye haono nayi, bazi mirongo zikao ndo nizambao pia, inu ya hatru sontsi pia, tsi ndami bahi, sha haina mwanadamu, ngurambuo, ukana Usilamu, ndo udjisalimisha, ndo udjisalimisha. Au ndo udjisalimisha ye waye, e nafsi mo yahe, na ndrongo ya aibu inga uyontsi, randzi ya aibu ya dhulma, ya zina, ra haina ndrongo inga uyontsi, sha ule namna Usilamu. Apvo nge kale unga zifanyishihao, kartsu rizorongowa, na nami pvangu, eka ndja hundra mndru yanishelezizia, yanrongoza, yapvo ntsina paro djo shinda ndentsi, au kaye hawa pva hainu, wakati rilo no hunu, e pvangu no wakati wa hale. Pvwatsuka ye teknoloji inu, pvwatsuka ye dunia, ikao ndo mwiona wa pvaha inu. Wanadamu wendji, watsuka ushinda waamini, wakubali Usilamu unu, fetsuzi ya pvaha mona wa pvaha inu, ze ntsi za buhata ndo bahi, mono ndrongo ikao, Allah, Allah, ngazitowa, ni ngazitowa wanadamu ye imani yahao, sha ngarombo Mwenyezi Mungu, insha Allah, subhanahu wa ta'ala, yarizidishe ze imani, insha Allah, rikaye miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo ona lisanda hunu duniani, insha Allah, ritawe ne leba la hentsu ya kiyama, ritawe ne leba ya la hukaburini, Mwenyezi Mungu yarinike yarihifadhwi, rasi rowana, insha Allah, apvo mi ntswenda hule eka Mungu apvendze, ngunandze, insha Allah, makalima ikao ndo nayamba pvanu, yake makalima ikao, rikao yamba ha humuo, rikao yamba ha sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sha kadjaka uyamba ha alagha. Mwenyezi Mungu na insha Allah, اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Apvo nge ngamumshukurioni, na humbesheni marahaba mendji, nyi wandru ikao ndo mwakantsi mwaishia, imirongozi mema ya Mwenyezi Mungu ikao, nane adabu ikao ndo rayonesa pvanu, nane ze akhtar ikao ndo razonesa pvanu. Mwenyezi Mungu nadjaaliye mke miongoni mwa wandru wadjo kahule nizo eka Mungu apvendze, insha Allah. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye eka ngarifao rife wana wa Islamu. Yarisamihi, bo Mwenyezi Mungu, ye madhambi ikao ndo yapvira pia rayafanya. Mwenyezi Mungu nadjaaliye randzi haina mwanadamu ikao hafanya madhambi madziro, au hafanya madhambi, yakubali ukana tsifanya dhambi, bo Mwenyezi Mungu, ngamdje na tauba, ohaho dju, e tauba yinu ike na taubatun nasiha, ye nasuha, ike tauba ikao ngamdjitoo, ngamrengo ahadi ukao ye tauba yinu, ntsina uiredjei, zitrendwa zila tsena eka Mungu apvendze, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu yarisamihi zo ikao ndo rafanya pia, Haukana إن باب التوبة مفتوح, haina wakati udjo tubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, emilango isaibuha, kapvatsi hata mba tabu inga yontsi. Apvo nge leo mndru atsikentsi, djuma ufanya ndrongo tso ndizo, mndru atsoamba kana hazi yangu nda inu dhuluma, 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 bali kari ambo kana katsi de swali rak'ataini, Mwenyezi Mungu ngudjo nisamihi, wallahi kana usamihi, kwa lutsi la hunaye. Ukana ngudjo usamihi, madama amba ani, dhuluma haramu huzifanya. Sha shila itrendwa, na zila acte, na ila action, eka dja tsi urengea bo fundi Mustafa mba ndrongo, yapvo ngamdjo kana iyo ya hangu mimi na mi nawe, iyo tsi ya Mwenyezi Mungu. Mndru atsirenge ukana, aje ukaya bazizi wanadamu kao, amdjo na swali raka mbili za tauba, basi waka Mwenyezi Mungu djika unikubalia, na pvala ngudjo ukubalia bo mwanadamu Islamu, baada mahamba ukana dhuluma haramu uzifanya, wamba Mwenyezi Mungu tsifanya dhuluma usamihi, sha ila ndrongo ikao ndo warenga usoni mwa mwananyaho, Mwenyezi Mungu kana udja uinjia, na lelewe dini inu ndrongoo. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وارزقنا شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسعادة الدنيا والآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Ndo humwambiani maulamau, ikao ndo mlo harumwa ze ndrongo zinu za tasirajio, hena mwanadamu nazingare indzia yahe, ba hena wakati yadjo fanya ndrongo tso ndizo, ngotsudjo ona maulamau wahe pvanu wamhujumu, au wamwambie kana zile shitendo isho sho tsi ndisho, pvanu ngapvo ndrongo ikao Mngu ngudjo ufanya ridaze, kale mathalan mndru atsoshindiha wakati uzima, hashindiha na mba ndrongo, hafanya mba ndrongo heli la tso ndiyo, nari mlenge ba rubama mbwesi ya ngudjo jitanabahi yadjuwe ukaya, zile shitendo shila shikamla shidaimisha, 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 karina humba nafasi, wala karina ukaradhi naye, wala ngasiradhi mwambe kana pvale mndru wala ngarimwengao, au kana pvala karitsumwenga suraya, wala karitsumwenga ukaya yaringe alimu, sha ngariwengao ezitrendwa ikao ndo yazifanya, djina mna kasontsi pia, haina udjo ufanya itrendwa shi, ikao nga shitrendwa shila ngeni isho ra tasirajio ra masihu, ala kulli hali, ba hata mwana waho kanguzifanya, wallahi kudjadjo djibiwa nizo, e mwana waho kanguzifanya, wewe mwanadamu Islamu, udjo wamba ukana pvala ngufanyo ndro, kudjadjo paro kubali ukana pvala ngufanyo ndro, sha pvanu ntsudjuwa za barini, ntsudjuwa inu, ani, inu nudia, ntsudjuwa nambi ukana inu ngamwandzo mwangamize mwanadamu, ntsudjuwa Allahu aalam, madamu mtsokubali ukana zile trendwa si yafanyao, sha mumlende ukana ibari ngudjo dja pvanu yadja towe, qala Allahu, qala Rasulu, pvala basi, ngena droit yafanye hena ndrongo ikao ndo yandzao yafanye, yaaswi namna ikao ndo yandzao yaaswi, yariware dini ya Mwenyezi Mungu hama nde namna ikao yandzao yairiware, iyo nde namna ikao ndo urielewao, mwelewao nyontsi pia, sha iyo tsi nde namna ikao Uislamu hantsi. وفقنا الله لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.